Riria thaa iji, eka akui mugwanja cia muunda juri na irima nteere cia Mugwe wodini ya Marimanti ni jutuguti ni gikundi kia nthuki mbithi batikumenyeka 70, aria gukwirikana ni kithaka kia mwingi gitwikithitue kia muntu kiumbe. Nthuki mbithi bakinya ni bagukaritue na kurungamirwa ni maabisa bana bagigitanga irima ri. Akari ba guntu kuu ni bonanitie kurega kung'anirwa kwao bakiuga ni athara inene batonyete. Paul wa Kabithi gatwambiririe. Akari amwe na aturi nturani ya Mugwi wadini ya Marimanti, Tharaka South Sub-County, ibagutara hasara inene nyuma ya antu nkuruki ya 40 kuroka gaciti na gucengia ndengu mwere na guntu kwa nthoroko eka 7.5. Micii ino indi iri ithatu bagitigwa baturaniritwe i nthiguru. Igwakere rukiri, niu nuntu twarere ni aura, ndajukia nguku ciakwa ndathi kwendia, reke ngo nthugurira aana bakwa. Nkija niu imbu ndethire tuthungirwe tene na bambirie mundani wakwa juthirire, ndabaethirie mundani gwa Muriungi. Bagicengagia antu nkuruki ya 60. Niu ndethire untu bwa kurigaria na mucii gwa misirwa na gutari antu agu. Ii, na bakari gwakwa bakiringa kinya mitungi. Ari anarika, youth ino nthaka, icio ciari imbingi mono, na batongoretue kwari na askari ba kuma Kathwene. So, indagwatire askari bairi bathatu baria banjoinite gikundini giku. Mucii waria mbumarukiti gituma ndegirwe kijite gituma kiumite bwa iguru ugu, tukiraithiria na antu baite bakiringaga gituma. Mbuga indageririe kumwita, gwatuika no atendaga kuuma mundani, ndamwira gituma igu kijite kinenete ugu, utigietera na turi muntu umwe gwe gutiumbana. We nageririe kubetera, nageririe kubetera, lakini riria bakinyie mundani na bambiria gutema, irio riria bauganire noe, irio athire. Kugwete tutimamaga utuku, wana utuku bubu, tureritwe baite antu 200 gutukura uku, turere nagu wana mburi, wana ana, turere kithakani utuku, tutiamama micii. Rionthe baukagira bakaya bakauga uku, barenda kuthingata mwanka uria wari wa Chakaribongo, bakauga itukathi, tutina title na Ni karika riria bakeria baugite bairirwe ika bakwanda kirimani giki kia untu buri kinyume na watho. Indi kiuria kinene kiria kina akari aba, iwewe no nio njira iria thirikari igutumira ntuguni gukandakana na mantu ta mama? Igutemangitwe ika 5.5, igutemangitwe ndengu na nthoroko, na kinya mpempe ibatemangire. Na nchugu mbene, guti nchugu mbona au, na guti kio mbona gia gwitethia nakio thaino. Aana bakwa bonthe be cukuru, aana batano, na bonthe thaino ntikwona untu aria mbumba kuringithia, nontu no tureterete irio bibi tubacokie nabio cukuru. Na bonthe ndi aana bamwe be micii, na bau bangi nkuthugania indi u be njira nibo baite o nabo. Ni u kuringana na asara iria ndi muteme uwe, nontu tendi munda uju wakwa ni kithatu iricengetwe irio bibu, na ibio nderigirite kucokia nabio kinya aana cukuru, na kana kuria. Agu ndi ntiri gintu mbumba gwitethia nakio, nontu nu mwoyo, nti mburi kana ng'ombe ikurima. Na agu no nderigirite nkaumba kwona gintu gia kwa gunturia maicani makwa. Thirikari ngeji ikagita nthi ikabagwata, bakatumira sheria iyo yongwa mukononi, ugu babitite sheria, sheria ikabagita bwa kubatiri, bantu kubatemangira irio, na kubatiga bantu atheri. Kwi turimite kirimani, bataya kuya batutemangira imera bia twandite, baya kuya bakathingata sheria yago, wau baba barimite kirimani tukarutirwa mianka tukona kuria kwina thina bakauma ku. Tukauma. Aria indi barutite mbitwe kiri mujumbe wa Tharaka wakiri Gitonga Murugara amwe na waziri wa ukaria bwa ndeni Professor Kithure Kindiki. Utigiri bagucwira akari ba nteere ino mono cia miankani title cia minda ni kingo kinyamara giki kiumba kuthira bururu. Ndienda kwira Gitonga Murugara, we gwengwa mbene, nagerie guncurikira nontu maisha mara ndi namo tendi ndi na kinya aana bairi secondary, na kinya kuria kungwa ithina, no ti utakwerewa area ino turi kana ari ino twi nio thaino, ni ura ria mwicho twi nario. Na irio bibu bi bicengie, mbumba gwitethia na njira iriku? Ai, nkona ndira makari mono itu aba kuringana bantu abaruthite guchema kweri thirikari nithungire nontu tuga tuthungire twi twingi tukenyangania na turuthane magocha. Kaba thirikari igite ati no ibatetherie no kenda bona biakuria na biji. Nontu indi kiringaga kibo bari ari bantu athuku. Maguku gwetu tutii title, tuturaa rionthe tuthiite turitwa kia murimbi. Irio nkuuria Gitonga Murugara ri, na Kiobe, batwirire itubanenkere kura, bagatutethia. Ikubare nontu tio tugatura rionthe twingatitue tukiragwa ituthi, itukathi ku, na itwakurire oku, twagurwa oku, na twaciarira guku, iku tukathi? Thirikari atiri, guntu guku kwetu turi tuturagira thina rionthe, guti uri tutengatagua. Wanendi uu kinya igita riria athirie kai nari chere mugwate, na tukuthi cheria yathingatwa gutie cheria iria ikwonekana ya utuiki mindani yao kirimani turimite mindani yetu, lakini rionthe tumagirwa tukirwa i kirimani turimite. Asikari baa bari aga iciuro kinya bo baretetwe bakirwa ibo utukaria, gutie gutukaria. Wana untu bukaya ta bubu batiija, inchobi na gukwigua bari bariungana antu ba ruguru bakaya gutugwataga, baitwengataga, baitwita ruguru. Imbecha bakwenda tubanenkera, ti twathirire, ikubejaga mbecha baitugwatagira mana matheri tugitagwa ruguru. Itwe ba inchoni bututethie. Nkiripotera Uru Wikendi kuuma ntere cia Tharaka, mbitwa Paul Ogwa Kabithi.